Аварагасде гьикъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أي الأعمال الأفضل?» Бищун хирияб гӀамал щибилан абун, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «الصلاة لمواقيتها», как бугила жиндир гӀужилъ бараб. Гьаниб ахӀарабго рачӀанани гӀужилъ как бала, щияб гали гьанибе босанани, щияб галиялъухъ мунагь чурула. Хасаб даража буго машгидалде хьвадиялъул. Къад гӀужалъул бицун гьечӀо, диналъул вацал, нилъеца къад, мисалалъе, гӀолохъанчи, гъосул хӀалтӀи букӀуна, гъов хӀалтӀуда занят вукӀуна гъов, хъизан букӀуна хьихьизе, гъос магӀишат гьабизе ккола, гъов сахада бичӀчӀуна гъов. Гъосие гъолъухъ Аллагьасе гӀололъун къватӀиве вахъарав вугонани, гьагъаб магӀишат гьабулелъул хванани, шагьидлъун хвараб даражаги буго гъосие. ХутӀараб цо рогьалил буго какалдаги, диналъул вацал, нилъги разе ккола. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги, щуябго какалда тӀадчӀей гьабунани, гъолъул какие чури рацӀцӀад гьабун, камил гьабун, цинги гъолъул гӀуж гӀужда бан, гьесие нур букӀунила, гьесие гьеб хӀужалъунги букӀунила къиямасеб къоялъ, нурлъунги хӀужалъунги, гьав цӀунулеб жоха. Амма, «ومن ضيعها», ила, амма гьеб какал хвезе гьарурав чи, гьеб инжит гьабурав чи, «حشر مع فرعون وهامان», ФиргӀавнгунги Гьамангунги тӀаде вахъине гьавулелев, какалъул тӀаса-маса хъатарав чи. Гьелъ, диналъул вацал, доб как нилъеда бичӀчӀухъе, гьаб аварагас гьадиланги гьабун кӀвар кьураб жо буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ гьабгун расандизе бегьуларо. Цинги цо-цо гӀадамазул букӀунебго доб как, бакъани как, къалъо как балареб буго. Къалъо как бакъанила, маркӀачӀула как ахӀизе 15 минут хутӀида рачӀинеги рачӀун балебго, бакъани как къалъола бецӀунгунха. Гъоб жо буго как балъаргъинха, диналъул вацал. Нилъер гъоб цойги букӀуна суал, гӀемер бачӀунеб жо буго, хӀетӀе квер унтарав чиясухъа, гъосул я гипс лъун, цо какие рацӀцӀалъи гьечӀеб, санагӀалъи гьечӀеб къагӀида букӀун гъосул. Гъос кьола суал, гъоб как байлада, киндайила байлаха. Гъосде абула, пуланаб къагӀидалда дуца рацӀцӀалъиги гьабе, пуланаб къагӀидалда дуца таяммумги гьабе, дуца как бай, вуссинда бецӀинеги бецӀейила абула гъосде. Ас абула, жинца лучше бачӀун телло, сахлъида балло. Хал гьабе, диналъул вацал, иманалъул камиллъи, доб как бачӀогун тезе балула моментал жан. Доб как, диналъул вацал, бецӀизе букӀунлаги, бачӀун тезе бегьуларо. Щиб ситуациялдаги как базе ккола. Аллагьасила нилъеда тӀад гьабичӀила жиндир халкъалда доб тавхӀид, Аллагь цо гьавиялса хадуб, ищун Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб жо как гурого. Аллагьасе, субхӀанагьу ва тагӀала, гьелдаса цӀикӀкӀун бокьулеб жо букӀараб анани, гьеб гьабизеги букӀанила. Малаикзабазда гьабизе букӀанила гьеб. Малаикзабазул кинал ругел? Малаикзабазул руго рукугӀалда ругел, суждаялда ругел, рахъун чӀун ругел, гӀодор кӀун ругел руго малаикзаби, гӀибадат гьабула. Нилъее Аллагьас доб сахаб дозул даража босеги босун, рукугӀги кьун буго, суждаги кьун буго, къиямги кьун буго, къугӀудги кьун буго, сахаб жо кьун буго нилъее Аллагьас. Нилъеца доб босананиха. БосичӀонани, чӀорого хутӀилаха гӀарасат майданалда. Гьединго аварагас абун буго, как тарав чиясе бугеб жо буго: «من ترك الصلاة متعمدا», бокьун как тананила, «فقد برئ من ذمة محمد صلى الله عليه وسلم», аварагасул зиммат, гъоркье чӀеялдаса вацӀцӀадав чи вугил. Релълъарасда вихьун ватилаха гъов. Гуронани лъикӀал чагӀазда гъодин вихьуларо гъов. Гъо лъикӀал чагӀазда гъосул даражаялда вихьула гъо. Бищун нилъер унтараб суалги буго, диналъул вацал. Ну, как хутӀи, гъоб Аллагьасул хӀукму букӀина, гъосие Аллагьас цо шанс кьолаго бецӀизегиха. Холаго дин чи, гӀемер кколеб жо буго. Доб хвалил жо, нилъеца гӀемер абула, бицинеги бицуна доб. Гьав чиясда тӀад рукӀуна какал. КӀал кквезе букӀуна ас. Гьасул чи вачӀуна, диде аскӀоре рачӀана гӀемер. Гьадинаб иш бугила асда щибила абил. ГӀемерисецани тӀобазеги тӀобалав, дица абула, я нужецаго рецӀе гьесул какал, эмен-васада гьоркьор рикьун. Ялъунани гъосдасан кафарат бахъизе ккола нойц. Цо-цояда доб рагӀунаро, добдила садакъаги гьабизе кколила. Садакъа, диналъул вацал, фаризаяб хӀежгун тӀад, кьезе ругел кафараталгун тӀад, гъосие нужер садакъа къварагӀун букӀунар. Цин гъосул гъоб, гъоса цебе чӀараб иш щун гъосул унтараб суал борхе. Мисалалъе, гьелъул мисал букӀуна, цо чи вуго, къватӀив ретӀизе жоги гьечӀогун, хасало квачаца хола, гьабилесебги тӀагӀун. Гьанчи гьасул гӀагарав чи гьасие ретӀел кьезегӀан, гъоса цо духидал махӀал гьаризе, гъосул рас хазе жо валаго. Гъосие щибизе нужер къварар? Гъосие кколеб жо кьецин. Гьеб мисалалда рукӀуна хагъол, я хӀеж букӀунаро борхун, гъов хварав чиясул магӀишаталъулги, я ирсил букӀунаро кинаб бугоинги суал, гъосдила расги нахъе течӀила абула. Расги нахъе тун букӀуна гъос, гъосул букӀуна жиндицаго бараб рукъ, гъоб буго гъосул. Гъосул гъобги бичун тӀоцебе хӀеж борхе гъосдасан. Ялъунани гъоб рукъ жиндего тун, зулмуялдалъун гъоб ирс ккурас борхе гъосдасан хӀеж. Гъосул какилги жаваб гӀаги кье, цойги жоялъул бицинчӀо. Гьа, гъосги гьабичӀо гъоб как, цинги жинцагоги бачӀунани, цинги захӀмат букӀинаха. Абу Гьурайратица бицун буго, разияллагьу гӀангьу, ман тавалдаа, щив чи вуго инца какиеги чуранани, доб берцина какие чурги гьабунани, цинги жив какде ананийила, гьев какилъугев чилъун рикӀкӀунила. Гьеб какиде ине къасдгун гьев инав вугонагӀан заманалъ. Гьесие щияб лъураб галиялъа рекъонила, лъикӀлъиги хъвалила. Гьесдаса цойгиялдалъун квешлъиги чурулила. Нужеда цоясда къамат гьабула рагӀананийила, нуж доре гӀедегӀун рекеризе лъугьунгейила. Нужер ищун кири цӀикӀкӀаравги рукъ рикӀкӀадаб бугев вугила. Цинги гъол цадахъ рукӀараца цӀехон буго, щайила, я Абу Гьурайратила, гьаз абулав буго, мин ажли касрати хутӀа, дол гӀемер галабилъиялъилаха. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ гьединги мунагь гӀемерал чагӀи руго. Доб тӀасияб росулъ ругел, гьанире хоталде, рогьалил какде, бого какде рачӀанани, гьаб хоталда вугевщинав чи довеги ваханани, къоца гьабураб мунагь чуризе жо нилъее щола. Гьелъ кутакалда кӀвар кье, кӀвар кьечӀонани, диналъул вацал, нилъее зарал ккола. Щайин абунани, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я Аба Гьурайратила абун буго, мур агьлака биссалат, дуца дурго агьлуялде абейила, как байила, фа инналлагьа яътика бирризкъи мин хӀайсу ла тахӀтасибу. Аллагьас дуе ризкъи кьезе бугила кисан лъачӀогун. Нилъер цинги гӀемераб проблема букӀуна, мунагь букӀуна. Щай чӀужуялдецин как байила абуларо чиясул, проблема гурони щиб букӀине? Жиндир васас рогьалил какде вахъанада вахъинчӀодан ургъел гьечӀо, ниж вуго вахъунаро чиясул, гъосулги ургъел щиб букӀине? Гъосие цинги зарал ккечӀого букӀунеби. Нужеда ккоге, диналъул вацал, жиндир хӀалтӀи лъикӀаб бугила. Цинги жиндир гӀарацги бугила нахъе лъураб. Цинги батӀаго гьасани вагӀзаялда бицунеб. Ризкъи гьечӀолъи жиндир бугеб жо гурила гъоб. Гъозул ищун цӀикӀкӀун букӀуна гъоб. Ищун проблема цӀикӀкӀарал, ищун рухӀ свериялда ругел чагӀи руго, какги баларел, цо дагьаб магӀишат бугел чагӀи. Гьезул букӀунеб проблема. Доб сахлъигин ризкъи. Аллагь сахлъи кьун букӀунаро дозие. ЧӀужуялъул проблема букӀуна дозул. Босула цо цӀияб машина, васас чункун рехула. Гъолгун проблема букӀуна дозул. Крайнем случае гъо васас гъодилан бакӀарараб жо гъосул доба наркотикахъ кьунги, сунхъ кьунги добги тӀаса ккезабула досул. Кин гьабунги гъозул проблема цӀикӀкӀун букӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, какида тӀадчӀей гьабе, какида тӀадчӀей гьабуни сахаб проблема тӀаса ккола. Гьелъ кутакалда кӀвар кье. Аллагьас нилъ киналго гьареги, доб аварагас абулел, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, камилаб къагӀидаялда доб как ккун, ГӀарасат майданалде рачӀунедасан, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.